Kulunud klišee ütleb, et Eesti autojuhtidele tuleb talv ikka ootamatult. Et see nii ei oleks, hakkame iganädalaselt meelde tuletama, et talvised tingimused on juba käes ning autojuhtidel tuleb arvestada keeruliste ilma- ja teeoludega. Tuletame meelde ka seda, et talverehvide kasutamine on kohustuslik alates 1. detsembrist. Ja nüüd on meil side reporter Kerli Telloga, kes tundub, et on rehvilaos. Kas läheb rehvide vahetamiseks, Kerli? Tõsi on, läheb vahetuseks, aga esmalt ma pean selgeks tegema, kas mulle sobib lamellrehv või naastrehv ja see on igipõline arutluste teema autofoorumites, autojuhtide vahel, millist rehvi siis kasutada ja mul on selleks täna 2 asjatundjat, Janek ja Uku, kes kindlasti oskavad mulle nõu anda. Mehed, öelge, kas lamell või naastrehv? Esimene küsimus sinule on, et kus sa sõidad autoga igapäevaselt, linnas või maal? Mina olen autojuht, kes sõidab linnas, enamasti talvel just. Suvel palju küll maanteel, aga talvel linnas. Maanteele satun harva ja ma pean ennast suhteliselt kogenud autojuhiks. No siis esimene soovitus eksperdina ütleks, mina sõidaksin lamellrehviga. Aga miks just lamellrehv? Lamellid, aga vaiksem sõita, sa lõhud vähem asfaldit, oled keskkonnasõbralik ja taga on hea mugav sõita. Ja näiteks selline fakt, et kui naastrehvidega nelikveoline maastur sõidab Tallinnast Tartusse, siis need naastrehvid kraabivad asfalti selle teekonna peale umbes pangetäie tee pealt ära. Ja ühtlasi meie linnatolmust väga suur osa on just naastrehvide põhjustatud ja sel samal põhjusel, et need teravad naastukesed urgitsevad asfalti maast üles. Just säästlikkuse aspekt on lamell versus naaste patis üks silmapaistvamaid. Tihti kasutatakse selle argumendi valguses lamellrehve ka suvel. Kas see on hea mõte? Kõige olulisem asi, mis lamellide suvise kasutuse juures tuleb meeles pidada, on see, et lamellrehv suvel põhimõtteliselt ei pea. Ehk siis rehvisegu on nii pehme, et märgades oludes, isegi kuiva asfaldiga, see rehv on vedel ja pehme, ehk siis juhitavus on natukene sükene ebamäärasem, aga peamine mõju on pidurdusteekonnale. Et suvisteks oludeks on vaja ikkagi jäigema seguga rehvi, siis on pidurdusteekond lühike, lamelliga on see isegi ehmatavalt pikk ja mida soojema temperatuur, seda kehvemaks lamelliga pidurdusteekond muutub. Nii et suvisel kasutusel tuleb silmas pidada, et see on natukene sarnane efekt, kui sõidaks suverehvidega talvel. Ehk siis ikkagi suveks suverehvid, talveks talverehvid. Säästmise aspekt mind lõpuni ei veena. Seega testime veel mõningaid elulisi situatsioone lamellrehvide poolt või vastu. Janek, kuidas käitub lamell lume peal? Väga hästi. Kui tegemist on lihtsalt lumega, siis ta on hea. Kui jääd ei ole, siis kasutage ikkagi lamelli. Aga lamell märjal ja lörtsisel teel, meil on ju selline talv. Ja kuna Eestis on siis enamjagu lörts ja vihm, siis kindlasti me soovitame kasutada veekujulise mustriga lamellrehve. Aga kui teetemperatuurid on muutlikud, mis siis saab? Et muutlikud olud meie oludes tähendavad seda, et kord on märg, siis on jää, siis on jälle märg, siis on jää. Sellistes oludes on turvalisem ja kindlam valik ikkagi naastrehv, sest naast töötab just selle pealt, et ta tungib sinna jäässe ja läbi selle tekib pidamine. Nagu näha, on raske anda ühest vastust, kas Eesti oludes on talvel õigem sõita lamellrehvidega või naastrehvidega. See sõltub. Peaksid kasutama pigem naastrehve, kui sa elad linnast väljas, liigud tihti ka väiksematel teedel, mis ei pruugi olla alati hooldatud, sõidad vara hommikuti või õhtuti, kui tee võib olla libedam, või piirkondades, kus teed võivad kergesti jäätuda. Naastrehvid on turvalisem valik ka siis, kui sul pole palju sõidukogemust. Võid kasutada lamellrehve, kui sõidad reeglina linnas või liigud hooldatud maanteel, satud harva hooldamata või jäisele teele, sul on omajagu sõidukogemust ning oled valmis sõitma rahulikumalt. Ma tahan vastust ühele küsimusele, kas ma võin rehvi osta ükskõik kust, näiteks tellida internetist Hiinast? Ei soovitaks. Selles mõttes, et kuna tegemist on ikkagi turvalisusega sinu elus number 1 asi, eks ju, siis kindlasti ma soovitan rehvid osta sellisest kohast, kus sa saaksid suhelda inimestega, spetsialistidega, kes annaksid sulle nõu. Et see on, ma arvan, talverehvi puhul ülioluline. Niisiis, rehve ostes pöörduge pigem spetsialisti poole, aga mõned nõuanded võiks meelde jätta iga talverehvide ostja. Number 1 on see mägi, kus on lumehelbeke peal.
et see märk näitab seda, et see on talvistesse tingimustesse mõeldud. Number 2 on see, et sa vaataksid neid lamelle siin, et kui sa näed, et on siksakid ja lamellid ja segu on pehme, siis võib olla juba enam-vähem veendunud, et need on talveks sobivad rehvid. Jah, pehme. Ja number 3 on see, et tuleks eelistada ikkagi korralikke ja tuntud tootjate rehve, sest et siis on lihtsalt see kindlus olemas, et need rehvid on korralikud, need on testitud ja need vastavad igasugustele nõuetele. Mina olen nüüd otsustanud, millised rehvid on minu vajaduste ja liikumistega sobivamad. Head reisi ja järgmise nädalani. Ja pidage meeles, jäisel teel, kus peal on ka vesi, ei ole lamellrehviga mitte midagi teha, siis on naastrehvid asendamatud. Aga kui te jäisele teele ei satu, olete valinud lamellrehvid, siis valige kindlasti V-mustriga rehvid. Siis on kindel, et te ka lörtsisel lumisel teel saate ilusti pidama ja jääte terveks. Head teed!